Annyeonghaseyo, for today's video aku bakal bikin tutorial paper squishy, dan ini terserah kalian mau gambar apa. So ini tutorial paper squishy part 1. So let's get started. Jadi bahan yang kalian butuhkan itu spidol atau apa gitu yang buat warnain paper squishy-nya. Ini aku udah nyiapin spidol, terus stick crayon sama pensil warna, tapi kayak nggak lengkap gitu. Terus selotip, terserah yang gede atau yang kecil. Plastik, terserah mau seberapa. Kayaknya aku kayak kelebihan gitu, sorry. Dan yang paling penting itu kertas, recommended kertas yang di tengah buku itulah ya, recommended banget. So dan ini nggak pakai papan jalan atau nggak pakai tatakan sama sekali ya. So kayaknya aku mundurin posisinya. So let's get started. Oh ya, by the way, kalian juga perlu gunting. Yang pertama, kalian buat pola sesuai yang kalian inginkan, segitiga atau kotak, terserah ya. Aku bakalan warnain atau gambar, by the way, dan juga perlukan penggaris, so ya, sama pulpen atau pensil. Tada, dan aku gambar ini, terserah ya gambar apa aja. So aku warnain dulu. Tada, dan ini aku udah warnain. Ini kayak rainbow gitu, tapi ini bukan warna rainbow. So aku potong. Tada, dan ini aku udah potong. So ini ada 2 ya, dan kalian harus solati bagian sini atau enggak sini, tapi jangan di bagian sini atau sini. Bagian ini yang kayak yang sempit itu aja boleh di, kalau yang kotak ya boleh di bawah, boleh di atas. Kalau aku di atas saja. So aku selotip dulu, tapi selotipnya di bagian sini dulu ya, kalau di bagian sini jangan dulu. Oke, so ya, aku selotip dulu. So ini aku udah, tapi kayak ya gak apa-apa sih kalau ini. Nih aku udah gituin, pastikan semuanya tuh jangan ada yang bolong. Ini aku udah cek gak ada yang bolong itu. So aku mau kayak bikin license gitu, tapi license-nya bohongan, so yaps. Nih aku bikin Punimaru. So kita isi plastiknya, tapi plastiknya tuh harus digunting-gunting dulu ya, seperti ini contohnya. Sini bakalan ada di sini, bakalan ada di sini plastiknya. Cadam, nih udah, cuma kayak masih tebal-tebal gitu ya, but it's okay. So aku beresin dulu. Cadam, dan aku udah bersih. So ini dia. So kita masukin plastiknya ya, jadi plastiknya ada di bawah di kolong. Kalau kebanyakan tinggal buang aja plastiknya. Ini aku udah masukin plastiknya, cuma aku belum kayak gituin dulu. So kita selotipin dulu semuanya ya. Dan ini aku udah apa sih namanya, udah selotipin, tapi ini belum rapi, so aku rapihin dulu. Tada, dan ini aku udah, ini tuh nggak terlalu slow, dan ini juga tipis. So ini ada license-nya tapi bohongan, ini just for fun aja. So thanks for watching this video, don't forget to like, comment, share, and subscribe, dan bye. Sarang here.